Hola, mi nombre es Daniela Grau, soy estudiante de Medicina de la Pontificia Universidad Católica del Ecuador y el día de hoy les voy a presentar la auscultación cardíaca. ¿Qué es la auscultación cardíaca? La auscultación cardíaca es una técnica la cual nos permite captar sonidos o vibraciones durante el funcionamiento del corazón para así detectar algunas anomalías o patologías. Existen 4 focos de auscultación. Estos son los focos aórtico, pulmonar, tricuspidio y el mitral. El foco aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal, en la línea paraestenar derecha. Justo aquí se puede escuchar a la aorta descendente. El foco pulmonar también se encuentra en el segundo espacio intercostal, pero en la línea paraestenar izquierda, y aquí se escuchará mejor los ruidos de la válvula pulmonar. Luego tenemos al foco tricuspidio, que se encuentra en la apéndice sifoide o en el borde paraesternal izquierdo. Y en este lugar existe un contacto con el ventrículo derecho. Después tenemos al foco mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal o en la línea medioclavicular izquierda. Y es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral, debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo, ya que hace un mayor contacto con la pared costal. Y por último tenemos el foco accesorio aórtico de Hero. Este se encuentra debajo del foco pulmonar, zona que se caracteriza para permitir una mejor apreciación de los sonidos valvares aórticos. Además, hay que tener en cuenta que para una mejor valoración de estos puntos auscultatorios se recomienda el foco mitral, debido a que permite una mejor auscultación. Y en esto se podrá escuchar los sonidos S1, S2 normal y S3 y S4 como patológicos. Y eso es todo, gracias.